Ciao ti. Sper che gia bels dis da Pasqua. Cun la Pasqua non ho que na be do üna fin d'eivna prolungida, dimpersè cun la festa da Pasqua es eir a fin la Quaraisma cristiana. Oter es eir las muslimas ils muslims. Quels èn al Ramadan, chi vo enchün'eivna. Rodund 400.000 muslimas e muslims vivan in Svizra. Vuol dir bler dapü sco rumantschas. Bain co mal. E tot quistas persunas chi toccan pro l'islam sun uossa bainbod rivats alla fin dal mais Ramadan. Durant il mais Ramadan, il novavel mais del chalender muslim, vaglian per las muslimas ed ils muslims ün per reglas tot specialas. E sün quatter da quellas daina hoz üna ögliada. Prüma. Davent dal mumaint cha'l sulai va sü, fin chi vain la saira l'ura da s-chür, esa da jajünar. Vuol dir nö manger e nö baiver nöa. Hai propa, nö morsa e nö schluc. Quai vaglia per tuot las muslimas creschüdas e sanas. Amalats ed uffants sun però exclus e nun han da far part a la Quaraisma. La saira, cur cha'l sulai es io, dà el lura adüna üna gronda buna tschaina. E quella vegn nomnada iftar. Pel iftar s'inscuntran lura amias e famiglias e giodan üna buna gronda tschaina insembel. Segonda, uraziuns. Durant il mais Ramadan fan muslimas e muslims suvent l'uraziun e spiglian peda da pensar vi da lur Dieu, che ellas ed els nomnan Allah. Terza, al bain far. Il Ramadan es il mais per far del bun. Bleras muslimas doneschan durant il Ramadan adüna darcheu raps als povers e sustegnan eir schnà projects socials. Quarta. Leer al Coran. Sco quai cha las cristianas lean minchatant la Bibla, han eir els muslims ün cudesch sonch e quel nomnan ellas Coran. Durant il Ramadan lean els suvent our dal Coran e provan eir dad incler meglder als messadis. Fin dal Ramadan, quist on cur chi vain stgür als 20 d'avrigl, daja lura üna gronda festa cul nom Eid al-Fitr o per rumantsch la festa da zücher. E quel nom porta quista festa cun raschun. Davo els lungs dis da jajün daja nempe üna pruna buna roba da mangiar e appunto eir üna massaria desserts e dutscharias. Ah, finalmaing darcho. Prümavaira. Bun, lura ch'ella fa gnanc ün po in che ch'ella voless. Ün di esa bel chod e il di zieva naiv, già darcho. Ah, per nus umens cler, stantus. Ma almain pudains darcho trer aint üna giacca d'inviern u ün'otra opziun, come almain ir inavos aint il studio. Ma scu es que tar las plantas? Scu san quellas cura chi hem da flurir? Quei vains vulieu savair d'ün expert. Allora nus qua a Schnaus en la senda botanica, il che l'uffizi d'uaul e prigas natira ha fat insembel cul Ueli Giger üna senda botanica. Qui vaina 43 differentas sorts da bös-chs e frus-chaglia E nus giain a vaira che chi dà uossa da vera qua, ha? Ok. Igl avrel tier nus els cuolms. Ina mischeida denter dis cun neiv alla natira che vegn plaunet ord la sien d'unviern. Il Christian Buchli enconuscha bein l'impurtonza da plontas e caglias a cu ch'ellas vegnan neunavon. A cun el lein mirar tgei trics che la natira ha per anflar al dretg mument per vegnir en veta la primavera. Ad ina dallas empremas cun nus anflein plein fluriziun ei la cardamina cun tschun fegls. Per quistas fluors es quai uossa l'unic mumaint chi pon crescher, perche pel mumaint han amo sulai chi vegn giò e chalur chi vegn giò sün sün ellas. In ün pêr mais uossa explodischa güsta las föglias, quai serra survart sco ün tet e lura nun hana plü ingün sulai. Quai voul dir cha uossa es il mumaint cha quellas ston dar gas e quellas ston viver cun quai chi dà. E schi sun qua da stà esa s-chür. Tü vest qua da stà sü da quista senda es qua sco aint in ün tunnel. Strategia flurì schi ditg ch'ellas pon tier ils radis dil sulegl. Spel sulegl a calira ei aua exacta schi impurtonta. Bein ves'ins quei tiels culaigens ch'ein ussa promts per schar crescher la feglia. Mo las condiziuns ston constar. Dependa dalla temperatura, chi vegn chod, ils dis vegnan plü lungs e lura eir chi dess aua, il terrain nun es nun es get, I pon da chattar sü aua cullas ragischs, lura dà quai ün squitsch ant in quels brumbels e dà eir squitsch ant in quellas cellas chi's reprodüan e creschan e lura cumainza quai a chatschar. E cul catsch vegnan las fluras tiel tschergè selvadi perfin avon la feglia. Lur strategia esser biala. Mo daco quei? Quella sun ün chi chatscha, no? Tü vezzas fingià l'Alpo e qui es alura d'ivri. Qui es pront, qui es pront eir ils pollens, qui vegna fingià eir il nectar pels aviöls e las föglias amo serrada, uschè cha'ls aviöls vezzan bain la flur e quella spetta as fa forsa ün'eivna e lura vegn la föglia. Quella es l'absoluta bijou. Oh, quella vegn uossa, tü vezzas, uossa vegn qua. Sast tü co cha'ls aviöls, metta davanti tü füssast svigli, quel aviöl chi svoula e vegn ora quist. Quest sco la puolpa, oh. Genial! Nus eschan üna part da natüra, üna pitschna part. E pudain einfach predgiar quai chi nus vain ed avair gust, avair gust da la natüra. E predgiar eir, questo, questo è important. Questo es ün fau. Qua vezzas, quel è proprio mo ant il stadi d'inviern. Quel schurmegia perche cha sa cha sche vegn la, la, il fraid e genan las föglias, allura nun esa bun per el. Also qui va in il coller. Quel ha fingià flurì in favrer, là nun ha amo ingüna föglia, quel pollen as derasa bler plü fich sco schi dess plain erba e föglia. Perquai vegn quel uschè bod. E ün auter vegn plü tard, perche ch'el ha alura las flurs chi sun sias las plü bellas e tschellas sun fingià fluridas. Quai dependa, quai quai nun es ais chi chi decis hoz che cha quella planta fa. Quai es ün svilup, quai es üna evoluziun e minchüna chatta sia nischa. E quai es quai chi fascinescha. Baul per sevegnir glisch, al dretg mument cun aua, bi ni schi tard sco pusseivel. Igl avrel ei buc mo in meins cun neiv e sulegl, ei in meins fascinont, nua che la natira vegn plaunet neunavon. Quest è il plü bel temp da l'on. Bel es eir da chatscha d'utuon, ma prümavaira la vita vegn, i cumainza tuot a viver. Il fraid da l'inviern es davent, i vegn chod, i vegn sulai, fluors creschan, la natüra explodescha. Quai es bel. Ai, propcha bel. Oh. Viva! Perduna, io va la strucha da foin. Schon okay. Ti non es l'unica pel mumaint. Al corp da Lotta es üna dretta drama queen. Quai impustüt la prümavaira cur cha tuot la bos-cha es in flur. Perche te dumandas? Pervi da quist. Cler, Lotta dà cun sia starvera e seis starnüdöts ün pa sülla nerva a tuots. Ma esser ella üna povretta. Eir ella ha nempe inchün chi dà ad ella massiv sülla nerva. Al pollen. Precis, al schmaladi pollen. Lotta ha la starvera dal fain. La starvera dal fain es üna reacziun exagerada da seis corp. Üna chi nu dovress, ma üna cha Lotta ed üna pruna oters uffants e creschüts han la prümavaira. Al corp da Lotta fa nempe ün sbagl. El craja cha las milliardas da pollen chi sgolan la prümavaira tras l'aria e chi nu von insè nöa da nosch sian privlus bacils chi tilla lessan far gnir amalada. Al corp da Lotta tils cumbatta perquai cun tota forza. Üna reacziun cumplettamaing exagerada. Per exaimpel sto Lotta starnüdar, tota pezza far giò al nas e lura ha'la eir amo els ögls chi larman. Ed appunto eir Viva Lotta! La buna nova, la starvera del fain, nun es contagiusa. La noscha nova, cunter quista reacziun dal corp exagerada, güdan in quist cas be üna pruna cumpaschiun, pazienzia e natüralmaing blers, blers fazöls da nas. Dimena, rester bel pacific e na schmancher els fazöls da nes. Guarda, qua per te. Grazie. Aciu! Ciao insieme.